Phung kaham jotono no ketal video haikang tabuk phung joraba miyani ri rok sujaya ko hangke ri suna bagui tiyareng tongo ang tabuk thangui tongo sapan kwrui ri suna naimani amage ang tabuk sapan bainani bagui thangui tongo dogano hingke rang kisa misa tlangui thangui tongo sapan bainani bagui sapan kwrui hingke ri suimaya bala aboni bagui ang tabuk himte thangui tongo hingke lamao ang ani dolok video siminta naidi video naiti tino sajaka hingke ba like didi tei subscribe khaidi ketal hingke amdi khai noro ano logi reui tongni tamno hingke noro logi riya hingke ang video khlainani interest krei tai am bagui noro logi no ri tongkha hingke abang khlaimo beng thanai nang how bai sai thana pangcha Karib. Mantap na mga. Tama? Mantap na. Mantap. Tama ni. Di. Ri. Bos tak lain lagi do. Misang sana na. Serapsa pore hingkai nyo ang dukano soika hingkai dukan soika no ang sapan rok kainai na haka sapan hingke tai 10 taka ni hingke abo angkel chibai chocolate na hamanita hingkai nang phaika hingke lama himte iko noro nugui man khana ang tam paika sapan tai angkel chip tai tam haiba big babu kahi kerja chocolate kolok zat obo kaisen haka hingke abang himte tabuk nogo kiflei tongo nogo kiflmani pore hingkai no ang kisai michai ko tami hinai sapan keso sapan tonika sapa tonmani ambai ang ri sunan bagi ba ri kerja abo tei misiwi dinan naimani tang ke tei misiwi riwi ririkha rimani yagolo ang haike tisa o sapanno toniwoi ori rok subai katai ko an tikhaino unkaham good morning everyone jotona lamsugo ketal video hingke tabung khang tini to worship service tongo eba kaitono khulumani din kyang tabuk thangai tongo kaitono khulumani kaitono bahai mane pholan chamung chanani bagai thangai dong tai ko ke abono blai ke time ni ke lekha ngai time le mani bagai ichang ma do sinai or thang kan kai mala sinai ta norok bai
hinke sak soine naidi sak soika hinke khano ha naidi khalo kha hinke kai dono surina naidi kai dono suri kha hinke taku nono hansana naidi taku nono hansana hinke